Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, takmir masjid dan musola yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya yang saya hormati, segenap panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Masjid Jami' Darus Sholihin, Baledono, Kerajaan Purworejo yang saya banggakan. Bapak Ibu kaum muslimin wal muslimat, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Percayalah, satu-satunya majelis yang paling mudah menghantarkan kita untuk mendapatkan pertolongan dari Nabi adalah majelis sholawat. Maka saya meyakini Bapak Ibu semua yang hadir datang ke sini karena kecintaannya kepada Nabi. Insya Allah besok di padang mahsyar kita akan bersama Kanjeng Nabi. Ibu bapak yang saya muliakan, satu ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersama bestinya. Siapakah bestinya Nabi? Malaikat Jibril alaihi salam. Nabi Muhammad melihat seorang malaikat. Nabi Muhammad melihat malaikat lainnya dengan jari yang jumlahnya jutaan. Kalau kita punya jari hanya 10. Ini malaikat jarinya jutaan. Nabi Muhammad penasaran dengan malaikat ini. Kemudian bertanyalah kepada malaikat Jibril alaihi salam. Ya Jibril, dijawab oleh Jibril, iya besti. Itu siapa? Malaikat. Tugasnya apa? Menghitung turunnya butiran air hujan. Jadi ibu, bapak, ternyata setiap air hujan yang turun ke muka bumi itu dihitung oleh seorang malaikat. Malaikat ini tugasnya hanya menghitung jumlah air hujan yang turun. Anda tahu kenapa hujan itu turunnya air? Karena kalau turunnya Gus Miftah untuk rebutan. Coba saya turun di situ, pasti diperkosa. Nabi Muhammad kemudian mendatangi malaikat ini. Wahai malaikat, tugas kamu apa? Menghitung turunnya air hujan. Bisa kamu menghitungnya? Bisa. Ada enggak yang terlewatkan? Tidak ada. Hujan mana yang kamu hitung? Sejak awal pertama kali hujan sampai akhir zaman, semua air hujan yang menghitung adalah saya, kata malaikat. Kemudian Nabi bertanya, wahai malaikat, ada enggak sesuatu yang tidak bisa kamu hitung? Dijawab oleh malaikat penghitung air hujan ini, ada wahai Nabiullah Muhammad. Apa sesuatu yang tidak bisa kamu hitung?
ketika umatmu membaca sholawat kepadamu, maka aku tidak bisa menghitung berapa jumlah rahmat Allah yang diberikan kepada umatmu. Aku tidak bisa menghitung begitu besarnya rahmat Allah bagi orang yang mau membaca sholawat kepadamu. Maka yakinlah Bapak Ibu, dengan beradanya kita di majelis ini, Anda menginvestasikan waktu untuk memperingati Maulid Nabi, berada di majelis bawah pohon pelem pencit. Ini adalah salah satu quality time, waktu berkualitas yang kita miliki. Kenapa? Karena hati ini terpaut cinta dengan Kanjeng Nabi. Apalah artinya kita berpanas-panas dibandingkan apa yang kita dapatkan dari Allah. Bukan satu hal yang masalah ketika kita harus berdesak-desakan karena cinta kita kepada Nabi. Anda melihat orang yang dicintai saja kadang-kadang sudah melupakan segalanya. Laki-laki cinta sama wanita, lupa dengan kesemuanya. Begitu juga sebaliknya. Bagaimana kalau hati ini cinta dan jatuh cinta kepada Kanjeng Nabi? Maka ingatlah, orang jatuh cinta itu ciri-cirinya dia bahagia. Kenapa? Karena kalau sedih namanya jatuh tempo. Ini adalah wajah-wajah bahagia. Kenapa? Karena rahmat Allah hari ini datang atas sholawat yang kita baca. Sehingga kemudian apa? Perasaan cinta inilah yang menghantarkan kita untuk mencontoh siapa yang kita cintai. Seseorang mengidolakan seseorang yang lain, maka biasanya perilaku dari sang idola kita lakukan. Dulu gak ada orang pakai belangkon kemana-mana. Karena mengidolakan Gus Miftah banyak yang pakai belangkon. Apalagi ketika Gus Miftah lelang belangkon, belangkonnya terjual seharga 900 juta. Semua orang penasaran, akhirnya pada ikut-ikutan pakai belangkon. Kadang-kadang yang lucu, belangkone mohon maaf, ndase luwih gede tinimbang belangkone. Saya lelang belangkon tahun 2021, laku 900 juta. Untuk acara Muktamar NU di Lampung. Belangkonya saja 900 juta. Bagaimana dengan sarungnya? Apalagi ilmunya goblok. Maka kecenderungan kita kepada orang yang kita cintai itu meniru siapa yang dia cintai. Maka satu-satunya sosok yang paling layak kita idolakan adalah Kanjeng Nabi. Saya itu paling gak nyaman kalau ada MC pengajian memanggil ustadz naik ke atas panggung berlebih-lebihan. Acara selanjutnya tausiah akan disampaikan oleh sahibul fadilah wal karamah, ustadz yang sedang naik daun. Aku batin iki ustadz apa ular keket. Kita sambut Gus Miftah. Iki ngundang kon ngaji apa kon tinju? Coba Anda catat, kalimat-kalimat itu semuanya hampir salah. Yang pertama, gak ada istilah tausiah bagi orang yang berlandaskan kepada ayat Al-Quran. Bahasanya adalah ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'idotil hasanah. Berarti bahasa yang lebih tepat itu adalah mawaid, mau'idoh hasanah. Kalau tausiah itu menurut saya wasoyasi tausiatan itu artinya orang yang memberi wasiat. Berarti kalau Anda minta saya memberikan wasiat, berarti Anda minta saya segera mati. Berartilah MC ini minta saya tausiah, saya curiga.
Dia pengen saya cepat mati, jangan-jangan dia seneng sama istri saya. Maka yang benar mau itu. Kemudian yang kedua, dari mana istilah sahibul fadilah wal karomah? Sahibul fadilah wal karomah itu hanya Kanjeng Nabi. Kalau kayak Miftah ini kelasnya sahibul maksiyah. Lah rupa-rupa masak kayak gini jelas sahibul musibah. Rai-rai duit. Apa ini? Seragam apa? Aku curiga kamu nyuap saya. Kamu ngasih baju satu, nanti kamu minta saya sawer. Sekarang kok jadi terkenal Gus Miftah Kiai Sawer. Cangkeme daripada nyawer purel karaoke cangkemmu. Bosok saiki. Ya, makasih ya Le. Kok seragamnya padha karo bajumu ngono. Aku lak ndarani anggota hadromu kok mah saiki. Kowe berarti grup hadromu butuh germo ngono ta iki ceritane. Nah. Ibu bapak yang saya muliakan. Sahibul fadilah wal karomah itu hanya Kanjeng Nabi. Wallah hanya Kanjeng Nabi. Apa sih arti-arti orang kayak saya itu? Orang-orang yang hanya termotivasi untuk berbagi kebaikan kepada orang lain. Karena dalam satu sisi saya punya prinsip. Dakwah itu bukan profesi. Tapi apapun profesinya harus berdakwah. Anda sebagai lurah, ya dakwah dengan jabatanmu sebagai seorang lurah. Ada lurahnya di sini? Endi wonge? Undi wonge ning kono. Ora wani munggah panggung soalnya ra urunan. Rawani munggah. Wedi digarapi karo Gus Miftah. Tapi saya meyakini Pak Lurah sini insya Allah orang baik. Maka saya berwasiat tolong Pak Lurah jangan dikubur sebelum mati. Anda polisi, ya dakwah dengan profesinya sebagai polisi. Bisa Gus? Oh bisa. Anda tahu slogannya polisi apa? Melayani, melindungi, mengayomi. Matengi matamu, matengi iki lho ngawur. Mosok polisi matengi iki ora ngajar ndan Pak Kapolsek. Kuwi lho ndan sing rupane paling elek iki lho ndan iki lho. Melayani, melindungi, mengayomi. Kalau kita memberikan pelayanan yang baik, itulah dakwah. Karena dakwah itu yang paling utama adalah bil hikmah. Dengan contoh. Suami memberi contoh yang baik kepada istri. Itu dakwah. Kalau kemudian kita membaca Al-Quran. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Qawwam itu artinya lebih dari imam. Tidak hanya pemimpin. Tapi juga orang yang bertanggung jawab. Tanggung jawab atas apa? Tidak hanya masalah lahir dan batin. Tapi juga dunia dan banyak laki-laki suami menjadi imam dunia tetapi tidak menjadi imam akhirat. Banyak laki-laki yang memberikan nafkah tetapi lupa untuk mengajarkan kebaikan kepada istrinya. Saya kemarin diprotes sama netizen gara-gara saya dibilang Gus Miftah melarang para perempuan bekerja. Ini kalimat yang dipotong. Saya punya prinsip melarang istri saya untuk bekerja. Fatwa ini terkhusus untuk istri saya. Kenapa Gus melarang istrinya bekerja?
Karena saya sadar betul istri itu dinafkahi setiap hari saja masih berani dengan suami. Apalagi punya penghasilan sendiri. Betul Bu? Maho. Diulang macam kamu diulang. Saya nggak mau. Maka dari awal saya menikah saya bilang sama istri saya, Beb, cukuplah hari ini kita bertukar tulang. Kamu menjadi tulang rusukku dan biarkan aku menjadi tulang punggungmu. Rungono wong lanang, tanggung jawab. Laki-laki itu tulang punggung, bukan tulang tulung. Dasarnya apa? Saya membaca satu hadis. Bagaimana Kanjeng Nabi Muhammad membagi tugas antara Sayyidina Ali dengan Siti Fatimah. Sayyidina Ali bertugas kharijil bait, ngurusi perkara luar rumah, sementara Siti Fatimah urusan dalam rumah. Ini menunjukkan apa? Ya baktinya seorang istri itu ngurusi suami dan anak di rumah. Suami kerja di luar. Mila wong lanang ki yo sumbut le nyambut gawe. Wong lanang kok ingah-ingih. Plongo. Apa meneh? Lola. Itu. Isone mong cerot. Lah banyak perempuan yang salah paham, Bu. Saya diundang beberapa acara TV, saya nggak pernah mau datang. Males. Kadang-kadang tidak sesuai fakta. Saya ditanya sama wartawan, itu maksudnya gimana Gus? Yang saya larang itu istri saya tidak melarang istrinya orang lain. Istrinya orang lain bekerja selama suaminya mengizinkan silakan. Betul? Kenapa perempuan harus bekerja? Kenapa istri harus bekerja? Mungkin mereka punya prinsip. Karena suami itu hanya titipan. Kalau tidak diambil Allah minimal diambil mantan. Saya kok nggak nyaman Bu ya, melihat istri saya tuh kok kerja, katakanlah di sebuah kantor, berangkat pagi pulang sore, apa mana neng kafe, kaya bojomu. Saya nggak nyaman, makanya saya larang. Sejak saya miskin dari awal pernikahan saya larang. Kenapa? Karena saya sebagai qawwam. Nah, ketika kita berbicara teladan yang baik, ya jawabannya cuma satu. Siapa? Kanjeng Nabi. Besok sampean jadi anggota DPR. Ya dakwah sebagai anggota DPR. Caranya bagaimana? Kasih contoh yang baik, orang maling duitnya rakyat, betul? Pejabat Indonesia itu sekarang banyak yang aneh. Anehnya apa Bu? Takut dengan makanan haram, tapi tidak takut dengan uang haram. Kalau ada babi, zizi, ada korupsi, mau. Betul? Wongnya ya teko. Ya melu guyu. Cangkeme cacah ki kurang ajar. Ya jagong kursi, kowe aja ngono cacah. Loh kok Gus Miftah berani ngetik pejabat? Ya berani. Saya besok pagi jam 6 terbang ke Jakarta. Jam setengah 12 saya diundang sama Presiden Jokowi makan siang di Istana Bogor. Jadi saya ayamnya apa?
Allah tahu pengajian di Baledono Sambatan, sangune murah dinyang, sesuk diundang presiden untuk makan siang bersama Bapak Presiden di Istana Bogor. Sorenya berangkat ke Hong Kong, pengajian sama mbak-mbak di Hong Kong. Jadi sore saya ke Jakarta, masih ada satu pengajian, malamnya jam 12 take off, terbang ke Hong Kong. Lah ngombe kopi bukan ger, tapi ah. Di dunia ini hanya dua hal yang bisa membuat saya ah. Satu kopi, dua istri. Iya. Saya ngaji sama presiden, biasa ngeritik pejabat. Oktober besok saya dapat undangan 2 kali dari presiden. Tanggal 24 Oktober, Forum Investor Daily Summit 2023 bersama Forum Investor Dunia. Tanggal 29 saya diundang lagi untuk memberikan ceramah kebangsaan bersama 16.000 milenial, dibuka sama Pak Presiden di acara Sumpah Pemuda. Tapi saya juga biasa ngeritik pejabat. Maksud saya apa? Posisinya memang di situ. Ketika dikatakan watawasau bil haq, watawasau bis sabar. Presiden ngundang saya, wali kota Los Angeles Amerika Serikat ngundang saya, tapi lurahnya Baledono belas gak pernah ngundang saya. Apalagi camatnya. Kalau memang gak kuat bayar, bilang saja. Dibayar pakai BPJS. Camatnya tekoi. Wongnya sing di toh. Halo Mat. Kenapa camatnya itu pakai batik? Karena Pak Camat itu polanya seperti batik. Kakean pola. Camatnya mulai batin. Kiai ini asu. Nah, dakwah itu bukan profesi. Ah niki ana dulur kula rawuh Gus Mahfud Maron. Le dikai dalan le. Bila perlu ditandu le. Niki guru kula niki. Dulur, sahabat. Sugeng rawuh Gus. Muga kula diwene santri putri setunggal Gus. Matur nuwun Gus. Lenggah teng kursi mawon Gus, sampun teng mriki cah elek-elek niki. Shallu ala Nabi Muhammad. Ibu bapak yang saya muliakan, lanjut ya. Itu suara apa itu? Oh adzan, ini mandek rien. Ndak diajar kula ngomong kayak.
Allahumma rabbah di dawid wassalatul khaiman. Sallu ala Nabi Muhammad. Mari kita akhiri pengajian kita hari ini. Napa Bu? Lak nunggu awet isu, sing ngongkon sapa? Nah Ibu Bapak rahimakumullah, kembali niku wae. Apa Bu? Berdiri. Kuwi ki ra urun ngatur-ngatur. Aku kok ben ngaji ning Purworejo diatur-atur ya. Mbok sesuk meneh iki lak Purworejo nggih pengajian merasa ngundang kula ngundang liyane mawon. Ana wong apa ning kono kae. Kowe yo njaluk. Iyalah. Rismaka. Remaja Islam. Remaja Islam Masjid Kampungan. Rismaka. Kita awi kawasan nganggo blangkon kacamatanan. Wis. Ora malah saingan, tetap ganteng kula. Cuman yang menarik perhatian saya satu. Perut kamu terlalu besar. Wong lanang lak wetenge gede biasane manuke cilik. Makan semangka, minumnya susu. Hey Rismaka, I love you. Moh lanang kok. Nah Ibu Bapak rahimakumullah, balik niki wae. Kalau kita cinta, kecenderungannya adalah mengikuti siapa yang kita cintai. Contoh, karakter saya itu menjadi orang yang dianggap berani karena saya punya guru di Sragen, wonge kendel, namanya Abah Sarip. Saya dulu mondok lihat kiai saya pemberani, kalau di panggung ngomongnya tas-tes. Karena saya senang sama beliau, ya saya mengikuti. Abah Sarip itu kalau ceramah kok ada pejabat, pasti omongannya pahit. Tapi orang seneng, saya ngikut. Saya punya guru ngajari kebijaksanaan. Siapa? Abah Lutfi Pekalongan. Karena saya mencintai Habib Lutfi, ya saya mengikuti apa yang kemudian menjadi style beliau. Beliau bilang apa sama saya waktu itu? Ora salah loro ati lak dielek-elek diwenehi siji mawon. Kan aku ingin. Tapi aku takut. Nggih nyuwun sewu. Ada orang yang kemudian diberikan kelebihan oleh Allah, bagus di dalam penguasaan ilmu alatnya. Ada yang dikasih karunia oleh Allah, bagus kitab kuningnya. Ada yang dikarunia oleh Allah, bagus fikihnya. Ada yang dikarunia oleh Allah, bagus tasawufnya. Gus Miftah di mana? Bagus lontenya. Tadi malam Bu, saya tuh ngaji sama 250 PSK di Sarkem. Saya baru datang saja mereka sudah nangis. Alhamdulillah ketemu Gus Miftah lagi. Begitu saya copot masker langsung ada yang pingsan. Ora percaya. Ibu bapak, maka dulu ketika orang bilang begini, Miftah ngaji di klub malam lokalisasi itu memalukan, menjual agama. Saya ditanya sama wartawannya, gimana Gus tanggapannya? Enggak apa-apa. Kalau yang saya lakukan memalukan,
ketika ngaji di klub malam dan di lokalisasi, lebih memalukan mana ketika kita melihat kemaksiatan diam tanpa memberikan solusi apapun kepada mereka. Betul? Maka saya bilang ibarat orang sholat Jumat, ada yang adzan, ada yang tarhim, ada yang khutbah, ada yang ngimami sholat. Jatuh malam Jumat ada yang mimpin tahlilan, ada yang mimpin berjanjian dan sholawatan. Gus Miftah posisinya di masjid sebagai apa? Sebagai tukang bersih toilet. Sing ngepel WC. Kenapa? Karena saya meyakini sebagus apapun sholatmu, sekhusyuk apapun sholatmu, pasti terganggu kalau WC-nya kotor, kalau WC-nya pesing, betul? Maka harus ada yang membersihkan WC. Kok Gus Miftah cangkemnya kasar? Kadang-kadang kasar itu lebih bagus daripada yang halus. Contoh, kasarnya keramik kamar mandi menyelamatkan, halusnya lumut memplesetkan. Oh, aku duwe alasan yu. Cangkemku kasar, tapi kan hatiku halus. Daripada Pak Camat. Wonge guanteng, atine makhluk halus. Sampingnya Pak Kapolsek. Oh, ternyata yang tersinggung bukan kamu, perutnya besar, burungnya kecil. Pak Kapolsek. Tapi Kapolseknya keren. Saya dari SPBU ke sini, banyak teman-teman polisi mengamankan pengajian, bantu banser. Tepuk tangan untuk Pak Polisi. Ya mungkin itu bukan hebatnya Kapolsek, karena Kapolseknya diperintah sama Kapolres. Iya ora. Nah, Ibu Bapak rahimakumullah. Ketika kemudian harus mengambil contoh, ya contoh terbaik itu bukan kiai. Tapi siapa? Kanjeng Nabi. Maka tugas kiai itu menurut saya bukan untuk dicontoh, tapi ngajak umat untuk mencontoh Kanjeng Nabi. Ning yo pantes-pantes wong ngajak, yo kelakuane kudu pantes disawang. Nggih napa mboten? Mosok ngajak nyonto kok awake dhewe ra iso diconto. Yo ora pantes. Contoh ngeten umpamane. Kanjeng Nabi niku menawi ngunjuk lan dahar beliau duduk. Maka beliau kemudian perintahkan la yasrobanna ahadukum qaima. Kiai mulang jamaah. Contoh Kanjeng Nabi. Lak ngunjuk lungguh, tapi kiai ini ngombe karo ngadeg. Kira-kira pantes napa mboten? Ora pantes. Mila jenengan iki ngongkon kula ngadeg kuwi padha karo jenengan nglarang kula ngombe. Kok geting aku ngono. Kowe berarti panitiane ora niat nyuguh aku. Sampai rampung degane nganggur. Lah kula wingi siang sakderenge teng lokalisasi lah ulang tahun klub malam terbesar di Yogyakarta. Ana mbak-mbak takon ngeten iki. Sing takon niku mbak-mbak ayu tatoan dodone. Sing ngisor munggah mendhuwur, sing dhuwur mudhun mengisor. Untung kafene rada peteng, aku nganggo kacamata ireng. Jadi pas mataku mendelik ra ketok. Mbake takon ngeten iki lek kula, "Gus, kan katanya kalau makan dan minum sesuatu enggak habis itu kan mubadir. Bagaimana kalau kamu sedang mabuk, buka botol, minum alkohol? Kalau enggak dihabiskan kira-kira mubadir apa enggak?" Bajingan aku kono. Kurang ajar ya aku kono. Saya jawab, "Nduk, mubadir itu kalau barangnya halal. Kui barange haram." Gue yang ngono mas iris maka. Ono cewek wayu pakaiannya seksi ketok kabeh. Didelok dosa. Ora didelok mubadir. Orang ngono pemahamane.
Mila lak Kanjeng Nabi dawuh kalau Sayyidina Ali, "Ya Ali, la tajfi'in nadrah, fa innalakal ula, wa laisa lakal akhirah." Wahai Ali, jangan kamu ikuti pandangan pertamamu dengan pandangan keduamu. Yang pertama itu milikmu, yang lain bukan milikmu. Makanya kenapa kalau kita melihat yang seksi-seksi Mas, mandangnya cukup sekali. Tapi yang lama. Ya ora, nadroh itu sebentar. Yang repot itu Bu kalau saya ngaji di kafe. Kalau gini kan enak, ini berjilbab tuwek-tuwek, ada Rono berjilbab tuwek-tuwek, Rono berjilbab luweh tuwek, kono jilbabe pink, kemenyek, ya Allah, jilbabe seragam, nganggo kalung, malah kayak sapi korban yuyu. Oh panitia toh kayak, ya Allah. Kira ini didempul karo apa? Glowing apa? Aku lah dadi mikir. Kuwi jane rai apa papan karambol. Nah Ibu Bapak rahimakumullah. Kiai ini ku ngajak umat nyontoh Kanjeng Nabi. Fasilitasnya apa? Digawe pengajian. Supaya ngaji niki ngrasani apike Kanjeng Nabi. Tapi kula siji nggih. Kula niku lak mukhibine Mbah Yai Thaifur niku. Ndelalah kula niku mben haji mesti ketemu Mbah Yai Thaifur. Lah kula didhawuhi, "Ayo Le, ning kamarku melu mangan." Kula didulang kali Mbah Yai Thaifur niku. Satu saat Mbah Yai Thaifur niku ngendikan ngeten, sing haji tahun 2021. Kula niku alhamdulillah 2022. Kula niku alhamdulillah ben taun iso mangkat kaji. Bapak Ibu sing rawuh mergo tresno kali Kanjeng Nabi siang menika kula dongake. Mudah-mudahan segera dipanggil oleh Allah. Untuk segera berangkat haji. Cangkemmu kesusu kok. Urung ramung saya koma wis amin. Ampun kesusu toh. Paling saya makan dhisik Pak Camat. Mbah Yai Thaifur ngendikan ngeten. Waktu itu nggih 2022. Ngendikan ngeten kali kula. Le, kowe kena sombong karo sapa wae. Tapi aja sepisan-pisan sombong karo Kanjeng Nabi. Niku 2000, saniki tahun pinten saniki? 23. Haji terakhir iki 2023 nggih. 2022. Kowe kena sombong karo sapa wae. Tapi ra kena sombong karo Kanjeng Nabi. Siji. Wingi beda meneh dawuhe kali kula. Dawuh napa kali kula? Ngaten iki. Le. Kira-kira senajan to bener, kuwi ora pantes mok critake ning jamaah babakan Kanjeng Nabi aja mok critake. Senajan to ceritane bener, omane. Cerita itu ada pada Kanjeng Nabi dan keluarganya. Tapi berpotensi menimbulkan salah persepsi dan salah paham. Aja mau ceritake. Itu bagian dari menjaga kehormatan Kanjeng Nabi. Mila hati-hati tenan nek menawi ngrasani Kanjeng Nabi niku. Mergo kula niku rumangsa orang alim. Yo, kula sing critake sing gampang-gampang mawon. Yang penting napa? Ta'aluk atine awake dhewe iki nyambung, tetap terjaga cintanya kepada Kanjeng Nabi. Daripada merasa sok ngalim malah salah, mudar. Mula-mula bola-bali diarangi Miftah orang alim, ora apa-apa. Orang alim cangkemku payu, daripada kowe ngalim cangkemmu ora payu. Lho lah tak critani, napa kok kula niku sayang kali Gus Mahfud? Gus-gus niku rongono sing taslim kali kula, do ngenyek kula. Kabeh do membuli kula. Gus Mahfud niku nyuwun sewu. Gus pertama yang mau datang nyambangi pondok kula teng Kalasan. Zaman lingkungan kula kuwatah asune. Kan tangga kula asu kabeh, kok asu kabeh kok. Kan tangga kula kathah tiyang Katolik. Wong Katolik niku do ngingu asu. Jadilah sowan ngene Gus Mahfud dijaga banser. Lah mbiyen tindak nggen kula dijaga bamser, asu ki lho, mboten banser.
Jadi yo kadang-kadang asune tangga kula niku yo ana manfaate. Ana panitia Baledono tindak nggen kula. Ndelalah kudune menggok ngiri, panitiane kebablasan. Dielekke karo asu. Hop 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 ngoten niku. Kula niku angsal istilah bamser niku nggih saking Gus Mahfud niku. Lah sowan ngene kiai-kiai ketemu banser. Kok ngenamu ketemu bamser Gus? Napa niku bamser asu jerene? Kula ki ngerti bahasane asu, kula ngerti. Akhirnya kula isin, wong ana wong Baledono tindak pondok dicegat asu. Asune kula bualang watu kena ndase bengok. Kenging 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 ngoten niku. Napa Bu? Kaing-kaing ge asu niki sapa kok kowe ngeyel? Ketoke asune iki ketoke. Lah. Niku nyuwun sewu. Sing pertama kali taslim kali kula nggih Gus Mahfud niki wau. Tindakin kula, Pak. Oh, lah tak tane kathah. Tapi nggih nyuwun sewu. Wis ora apa-apa. Ning salah awake dhewe niku siji, Pak Bu. Kalau kita sedang diuji, dibully, dimusuhi, difitnah, selalu saja yang menjadi perbandingan itu Kanjeng Nabi. Contoh ngeten, kuwi sing jilbabe seragam rungokno. Umpamane ngene, aku rapopo dimusuhi. Lah ngopo? Jangankan aku, Kanjeng Nabi wae ya dimusuhi. Perbandinganmu kadowen yu, kadowen. Lah Kanjeng Nabi kuwi dimusuhi. Kanjeng Nabi mesti bener, musuhe mesti salah. Lah Pak Camat dimusuhi, musuhe iso bener, Pak Camat iso salah, utawa sawang sule Pak Camat bener, musuhe salah. Dadi aja mau padake karo Kanjeng Nabi, keduwuren cuk. Loh, bener le. Kok kowe serapopo aku difitnah, Kanjeng Nabi difitnah. Kadowen. Beda. Lah Kanjeng Nabi niku difitnah, Kanjeng Nabi mesti bener, awake dhewe salah. Lah awake dhewe difitnah oleh wong, bisa jadi fitnahnya itu benar. Mila aja mau padake karo Kanjeng Nabi. Tur lah melu Kanjeng Nabi niku ya nyuwun sewu, ora bakal iso, Pak. Awake dhewe iki sapa? Mila kok ana wong ngendikan, laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Dapure dhewe iki sapa? Ya ora iso, Pak. Kok kan padha plek karo Kanjeng Nabi. Contoh sakniki sing dicontoh wong lanang salah niku, Bu. Yuk rabi meneh. Lah ngopo? Sunah Rasul. Kuwi sak goblok-gobloke wong. Niku dawuhe Mbah Maimun, kok ana wong lanang rabi meneh ngendikan niku sunah Rasul, kuwi sak goblok-gobloke wong. Soale napa? Kanjeng Nabi niku rabi meneh mergo dawuhe Gusti Allah. Lalu rahmu sing dawuhi sapa? Umpama Pak Lurah, Pak Camat, rabi meneh, ora usah ngomong sunah Rasul. Ya rabi-rabi wae. Kalau aku nggak mungkin. Kan aku setia. Sebenarnya bukan masalah setia atau tidak, aku takut. Rasa gaya. Sak pinter-pintere kiai, digetak bojone goblok dadak. Neng niku Kiai Yogja. Lah Kiai Purworejo insyaallah luweh parah. Lah ketemu Abah Taifur niku ngendikan ngeten. Kowe iki kondang, kowe iki ganteng, kowe iki sugih. Ning ora mungkin kowe iso kaya Abah. Lah iya. Rawani kula. Pokoknya kelas kula mung kaya tikus. Mlebu metu lenge mung siji. Iya. Kurang seru. Ya, engko tak kei duit ya. Pokoknya waton gelem tak keplak, tak kei duit ndasmu ya. Piye, hitung-hitungan yuk. Sak keplakan 1000 yuk. Ya ora apa-apa, sak gebukan 1 juta ning nganggo tongkat ya. Tetel cengele iki.
Ya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Yuk, selawatan dhisik ben ra panas ya. Ngersake lagu lawas napa lagu anyar? Anyar, durung dadi. Neng aku mulai pengajian saka Baledono le. Aku mulai langsung iso tengeng lho iki aku. Rono. Neng mburi barang wis jan. Wis pengajian amplop ora jelas mulai tengeng ndasku iki. Jelas ora jelas tak kandhani gitu. Ya selawatan yo. Apa njeluk? Njeluk lagu apa, Bu? Kowe iso ora anu nggih sesuk gawe selawat sing judule lanang wedi karo wedok no iso ora? Alamate lanang cireh iku papat ngono. Digawe ngene iso ora Lewi? Iso lho kuwi. Bojone cerewet jilbabe abang ngono. Apa sing urung selawate? Selawatan reggae. Apa selawate? Ditinggal rabi ya. Ditinggal rabi ke, njaluke ke. Ya suwaton ra nemen. Ora nemen. Kuwi ngopo meneh to? Kok guwayamen lho iki. Kaya bayaranmu jelas wae. Gebuk cengele. Engko lah tak gebuk khawatirku siji. Begitu buk langsung kaing. Sematen nuwun Pak Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, Pak Lurah gelem ngaji. Senajan ora urunan niki. Pokoke lak wargane ayem insyaallah pamonge ayem nggih. Terima kasih Ibu Panitia. Gotoke panitiane warak ya lemu kabeh kalau ya Allah. Wong ora ana sing cilik belas iki lho. Saawak kok weteng kabeh to yo. Yo ngono sing nganggo kacamata, nutupi rai nganggo kerdus, tak pikir isin, bono pamer cincin. Halah yo. Iya. Masuk. Apa wis selawate ya, selawate apa iki? Derek. Alamate. Napa? Ya wis, alamate aku tak pedangan dhisik. Shallu ala Nabi Muhammad. Wis lah imsak halah. Alamate ana soleh iku papat tandane mukmin anut ing syariat kang diin lesane alus ngendikane kapindo mulyakaken ing wong tuane alamate soleh iku papat tandane mukmin anut ing syariat kang diin lesan
cilik muga marang sedulur kok gawe untuk gawe kabeh bapak amal anut ing ilmu dadi tanggung jawab orang-orane kabeh bapak amal anut ing ilmu dadi tanggung jawab orang-orane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi wa syari wa tarasi al-fatayati rada alami ya uhailal judi wal karami ikut sanggen ulama awe pitu peramate bocah ingkang dadi tutur ikut sanggen ulama awe pitu peramate bocah ingkang dadi tutur muga-muga kita bisa ngelampaui dunia akhirat temu bilahi muga-muga kita bisa ngelampaui dunia akhirat temu bilahi ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asari wa tarati al-fata ya jiradan alami ya umayyal judi wal karami Sangoni. Santai. Aku ini kurang ngapi apa karo awakmu. Tapi kamu yang nggak baik sama aku. Menengok malah modong aku. Napane, Bu? Wono sapa? Sing ngomong rene ya sapa? Ya, bocah hadro tak sangone 1 juta. Kiai sugih kok. Sapa njaluk duit? Nah iki sing apik, kau sing Gus Miftah kirene iki. Loncat. Karo ana sapa kae siji rene. Sing aduk mesake. Kok adomen kok ana sapa rene ya ngopo ya? Ya munggah panggung rene, munggah panggung rene. Ora gelem ya wis kayak duit cerewet. Santet meteng kowe. Rene. Munggah rene. Kayak sapa meneh kayak ngacung-ngacung kae. Sing ngkon sapa? Sapa meneh kae? Sik gantian. Iki sing tuwa iki melu-melu ngopo lho kuwi? Ya wis sing tuwa mesake kuwi, dene sekalian. Omong dina Jumat. Ya, mari kita doakan mereka mudah-mudahan segera dipanggil oleh Allah. Amin. Saya kayak sing tuwa dhisik baik ngopo rene kuwi, kayak mikir kuwi. Mbah. Ih, jejer wong tuwa, ih.
Namanya Mbak Sinten? Mbah Joko. Mbak Joko. Iya. Lah wis tuwa kok Joko iki lho. Maksudnya nama saya, Mas. Oh namanya siapa? Joko Budiono. Oh Joko Budiono. Saya sudah 5 kali ke tempat Gus Miftah. Sing takon sapa? Meneng to. Usianya berapa Mbak Joko? Alhamdulillah 67. 67. Wah, awet ra mati-mati yo. Rumahnya mana Mbak Joko? Kemanuan. Eh? Kecamatan Begelen. Manuan. Desane Manuan. Bokongan niku, Gus. Kuwi berarti lanang kabeh kuwi. Lah Manuan Mbak Joko pekerjaannya apa Mbak Joko? Pensiunan Polri. Ya. Oh pensiunan Polri. Ya Allah, pantesan rupanya kayak lampu merah ya. Masyaallah Mbak Joko. Kowe moro-moro ngadeg iki ajeng napa? Ngersake napa? Saya pengen salim sama Gus Miftah. Salim ya, engko tak sangoni. Alhamdulillah. Wis anu sebutke. Sebut mantan Polri toh? Sebutke Tribrata Polri. Cangkemmu wis ketuan lali lho ngawur. Tasih apal mboten Tribrata? Ya. 1. Rastra Sewa Kotama. Apa? Abdi utama daripada Nusa dan Bangsa. Ya siji, loro, sak kelinganmu wae. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Saya kata mohon, saya terakhir mohon. Slogane Pak Sigit zaman dadi Kapolri. Kan mbiyen ana apa kae sing zaman Pak Tito kae apa mbiyen? Profesional apa kae mbiyen? Promoter. Profesional, modern, terpercaya. Zaman Pak Sigit ini apa slogannya Polri? Salam, apa jenenge ngene kae? Salam tempel matamu, salam tempel iki lho. Salam, Salam sapa salam presisi. Iki polisine sapa iki? Kok Joko. Nemon. Miturut Pak Joko, sejarah polisi yang paling jujur namanya siapa? Ngomong polisi tidur awas. Dulu ada polisi, sekarang jadi nama Uwot. Polisi siapa namanya? Mantan Kapolri. Pak siapa namanya? Sambo, cangkemmu Sambo. Pak Hugeng. Pak Hugeng, ya wis 200.000. Oh, serapa-apa. Sehat-sehat nggih. Ya Allah. Wis mudhun, mbake mesake dijajari bae. Iki mbak iki sing ana sapa? Kasih mic, Nduk. Namanya siapa? Namanya Laili Maftuhah. Siapa? Laili Maftuhah. Laili Maftuhah Al Joko. Berarti bojone Pak Joko ini. Pak Bejo. Oh, Pak bojone Bejo. Iya. Rumahnya mana sebenarnya mana? Sapuran. Sampuran. Iya. Lah ngopo kok ditarine barang? Sapuran. Sapuran. Bahasan tak delok subhanallah. Alise kaya galengan. Pancen tukang sawah, Pak. Ya wis. Sebutkan rukun Islam. Wis gampang toh? Ayo, ora iso. Siji. Iman kepada Allah. Rukun Islam. Sing ngomong rukun iman sapa? Kuwi sing ngajari ya goblok kok kuwi kok. Rukun Islam kok beriman kepada Allah iso kok ngendi lho. Siji. Syahadat. Loro. Puasa. Grogi, Gus, grogi. Oh grogi. Kandhane kok rondoe ketemu aku grogi. Meneh perawan, meteng kok. Siji syahadat, loro salat, telu zakat, papat puasa, 5 haji, ya wis 200.000. Aku apian kok. Nah, wis kana mudhun. Salaman meneh lah. Ki jenenge sapa? Kaose Gus Miftah iki. Yanti. Kamu tahu kenapa dia pakai kaos Gus Miftah di dadanya? Iya. Supaya serasa dipeluk sama Gus Miftah. Mbak Yanti kemana-mana ikut pengajian, rumahnya mana tahu sini?
Asli Tuban tapi sekarang tinggal di Purworejo. Oh, aslinya Tuban, tinggal di Purworejo. Aku ngaji ning Bantul ya rupamu ono. Aku ning Magelang kuwi ya ono. Aku ning Wonosobo kuwi ya mesti enggak kaos kuwi kok. Nggih, fan kalian abang. Kita ini Alkintiliah. Napa jamae Gus Miftah namanya Alkintiliah? Soale cilik. Jadi Alkintiliah. Lah gede mangkat dhewe. Kula gede Yes. Ini wae. Kowe cinta karo Indonesia apa ora? Cinta buktine merah putih lho Le. Ya ada, lengannya merah putih. Ora. Lagi belajar sejarah. Indonesia sudah punya 7 presiden. Sebutkan semuanya. Mudhar kowe ayo kowe. 1. Bapak Soekarno. Bapak Soekarno, betul. 2. Bapak Soeharto. Betul. Saya tak turungi terus ke. Lak nyebut jenenge pemimpin, tulung sing sopan. Kaya mbak iki lho nganggo bapak. Aku ora sapa? Soekarno, Soeharto ora pantes. Piye-piye berjasa. Bapak Soekarno, Bapak Soeharto. 3. Bapak Habibie. Bapak Habibie. 4. Bapak Gus Dur. Oh iki sing paling aneh. Gus kok nganggo bapak. Kalau bapak Abdurrahman Wahid, kalau Gus Gus saja, Gus Dur. Apa bedane kiai karo Gus? Bedane siji, kiai kuwi mangane titik, turune titik, lak Gus titik turu titik mangan ngoten. Kaya aku. 5. Ibu Megawati. Megawati. Lah kok korupsi iki lho cah iki lho. Cah cilik iki lho ngomong. Iki anake sapa lho iki? Enggak, Bu Megawati enggak korupsi Le. Aku jadi wedi aku ngono. Oke deh jawab Bu Megawati. Bu Megawati tidak korupsi. 6. Bapak SBY. SBY. 7. Bapak Joko Widodo. 8. Bapak Prabowo Subianto. Gus Miftah kudune malah Prabowo. Ning ketoke hooh. Kula kan fan Abang. Kowe ngefan aku. Terus? Abang kan kiyaine Pak Prabowo. Lah iya sing bayar larang kono Baledono ya murah. Wes. Omahmu ngendi mau? Wes. Iki rada angel mau ya wis 500. Pas 1, 2, 3, 4, 5. Lah dikek duit dicelengnya apa ditabung? Ditabung bener aja dicelengi. Soale ana bayi tabung ora ana bayi celeng. Ya nun, ya. Bansri yo njaluk. Aku kok ning kene dirampok iki kepiye to iki aku. Kita akhiri pengajian kita malam hari ini. Iki mau tak gebuk ndase mau sapa mau? Ya tak gebuk sijinya kowe 100. Peng siji kok. Sallu ala Nabi Muhammad. Mikire Gus Aput ning mburi iki malah Prabowo. Iki we aku iki lho Gus Mahfud we aku iki lho. Ya wis sesuk ngene wae. Iki meh pemilu beda partai ora apa-apa. Beda caleg ora apa-apa. Sesuk Purworejo beda calon bupati ora apa-apa. Pilihan gubernur beda calon ora apa-apa. Beda pilihan presiden ya ora apa-apa. Pemilu 5 tahun pisan seduluran saklawase. Setuju? Wis to, santai mawon. Calon presiden kabeh kula kenal. Mas Ganjar kula ya kenal. Mas Anies kula ya kenal. Mas Prabowo kula ya kenal. Ning napa kok wong ngertine kula kali Mas Prabowo soalé sing gelem mara ning pondok kula mung Mas Prabowo. Liyane tak undang ra ono sing teko. Ya aku milih Prabowo.
Salah men ra teko. Shallu ala Nabi Muhammad. Wis milih Mas Ganjar, monggo Mas Anies, monggo beda ora apa-apa. Sing penting seduluran. Tapi hati-hati, kok sekarang ada orang mendadak senyum, mendadak sumeh, mendadak sering tersenyum, jangan-jangan caleg. Lah ora kentir kita iya. Kok wong ora tau ngaji moro-moro melu ngaji. Ah, jangan-jangan caleg. Ora tahu ngopo-ngopo kok moro-moro nganggo atribut NU, jangan-jangan caleg. Oh lah ini ki mendino ngaji. Niki sering moro nggen kula caleg iki. Muga-muga dadi kowe. Lah dadi ngundang meneh. Aja kaya camate. Melu guyu ora ngundang. Shallu ala Nabi Muhammad. Lanjut. Mun setengah 6 ya. Sampai jam 4 nggih. Kula yakin jenengan sering dolan ngasar. Mengke pengajian jam 4 kurang seperempat rampung. Saniki jam 4 kurang 20 ya berarti 5 menit meneh. Nih balik niku wau, balik teng soal ngrasani Kanjeng Nabi. Nah, cara wae dhewe niki kon padha persis karo Kanjeng Nabi mesti ora iso. Mila sing dicontoh sing gampang-gampang mawon. Sing kira-kira awake dhewe mampu. Soale napa? Kanjeng Nabi niku komplit. Niki wau ana Pak Camat, ana Pak Kapolsek, ana Danramil, ana caleg, ana lurah. Kuwi pengen dadi pemimpin sing apik, yo nyonto ala kepemimpinane Kanjeng Nabi. Jenengan bakul, pengen dadi bakul sing apik. Kanjeng Nabi niku dadi bakul pedagang 20 tahun. Dadi presiden dan dadi nabi 23 tahun. Berarti Kanjeng Nabi niku luwih suwe dadi bakule tinimbang dadi nabine. Mila lah kula nyuwun sewu, idealnya niku Pak tak kandhani. Kiai, pejabat niku ideale sugih dhisik baru dadi pejabat. Niku luwih apik daripada dadi pejabat baru sugih. Ayo, nggih mboten? Sugih baru dadi kiai. Kuwi luwih apik tinimbang dadi kiai baru sugih. Mesti umate ngrasani. Akhire umat. Contoh sugih dhisik baru dadi kiai. Mbah Maksum niku pedagang kaya, mimpi didhawuhi gurune kon gawe pondok. Ideale ngoten niku. Soalnya nyuwun sewu, umate dhewe niku napa-napa dirasani. Mila jaman kula mbiyen gawe pondok, bojo kula takon, "Bah, ajeng bangun omah dhisik napa masjid dhisik?" Kula jawab, "Bangun omah dhisik." Bojo kula takon, "Lho kok jenengan malah dhisikke omah tinimbang masjid?" Alasane napa? Kula jawab, "Lah aku bangun omah baru bangun masjid, kuwi ra bakal dadi fitnah. Tapi lah bangun masjid baru bangun omah mesti dadi fitnah." Kae Miftah iso bangun omah oleh turan semen masjid. Soalnya kula niku apal kali cangkemen jenengan. Sing ngakoni adem ayem, sing nyawang kakean. Wonge ya teko. Jilbabe ya seragaman. Nah, mila umpama kon kudu plek ora iso. Tapi ya kadang-kadang awake dhewe aja ngremehke. Ketika Al-Qur'an mengatakan ana basarum mislukum, aku manusia biasa seperti kalian. Tafsir itu, terjemah itu, kalau yang menyampaikan Habib Lutfi, beliau tidak akan mengatakan bahasa seperti itu. Kalau Anda orang Wahabi mengatakan Nabi Muhammad itu manusia biasa, lah Nabi Muhammad dianggap menungso biasa, lah awake dhewe iki menungso kaya ngopo, Pak? Ayo. Lah jenengan ngendikake Nabi Muhammad itu manusia biasa, lah berarti awake dhewe kaya ngopo? Salah. Nabi Muhammad itu memang manusia seperti kita, tetapi mempunyai akhlak dan sifat luar biasa. Jadi bukan manusia biasa. Ayo, Kanjeng Nabi tindak teng pasar.
orang duwe baju. Duitnya menamung 8 dirham. Ajeng tindak ana wong nangis. Napa mergo ngilangke duitnya juragane. Piro 4 dirham. Akhirnya duitnya sing damel tumbas baju niku dikurangi dikeke nyoh 4 dirham. Sampai pasar ana wong nangis karo Kanjeng Nabi mergo ora duwe baju, diwenehke meneh 2 dirham. Mulih tuku baju elek, tekan dalan ana wong butuh baju, bajune diwenehke. Mangkat tindak teng peken niate tumbas baju, kondur orang nggawa baju. Kanjeng Nabi niku ya susah, meneng, seneng, woro-woro. Beda kali tiyang Baledono, susah ngomong, seneng, meneng. Wong ya teko. Biasanya jilbabe pink. Mila lak teng Arab niku keren, Pak. Orang-orang Arab itu nyontok akhlak Kanjeng Nabi keren. Contoh masalah sedekah. Wong Arab niku rumah sakit. Begitu dia tertimpa musibah sakit, apa yang dia lakukan? Memperbanyak sedekah. Orang sedekah ning rumah sakit, tapi sedekah kepada yang lain. Awake dhewe iki lak manja, Pak. Titik-titik teng rumah sakit. Ndase masuk angin, rumah sakit. Wetenge mumet, rumah sakit. Mila ana istilah puskesmas, pusing kesleo masuk angin. Soalnya titik-titik teng rumah sakit. Wong Arab niku ana-ana pas musim haji, Kang. Masya Allah sedekah niku luar biasa. Teng tenda-tenda jamaah reguler niku nyuwun sewu. Menawi mereka sedekah, Pak. Sedekah jeruk sak truk kontainer. Sedekah apel sak kontainer. Beda kali tiyang Baledono, jeruk telu ngenteni tanggane lara. Nggih napa mboten? Kok ndelala sesuk gantian lara, lali ora ditiliki ra nggawa jeruk. Halah, lak merengut sebulan tak kandhani. Oh, kamu minta jeruk saya. Kamu tahu bedanya jeruk sama kamu? Jeruk mengandung vitamin C. Kamu mengandung anaknya Banser. Ya aneh, aku seneng karo baca Banser. Tak sumbang resik Banser iki mesake. Ya le, Banser. Piro iki? Ji, ro, lu, pat, mo, 6, 7, 8. Wis 800 yo nggih Banser. Ya. Aku lak karo Banser cinta aku iki. Muga-muga Bansere melu kiai sampai ning surga. Mergo Banser tugasnya survei lokasi. Sadurunge kiai mlebu surga, surgane disurvei karo Banser. Bansere siap. Nah, langsung kiai ini di Sherlock. Kiai ini mlebu surga, Bansere metu meneh. Nah, nyusul Pak Camat. Aku duwe lagu re Banser ya. Doakan ayah, doakan ibu. Relakan dia jadi imamku. Di bawah ridhomu juga restumu. Majulah ibadah istikharahmu calonku. Jangan ngajak pacaran sebelum kamu halalkan. Perdalamlah agama dan pendidikan. Jangan hiraukan godaan si setan. Doa yuk terus. Doa singkirkan mantan. Kislah habis semua para penggombal dan buaya. Wahai calon sang imam serbaguna, di mana engkau berada? Teruskanlah perjuangan demi halalkan kau rela berkorban. Demi halalkan kau rela berkorban. Milo Banser ki ora usah pacaran, seneng dilamar. Woi malah ipet-ipet gorengan kopi diseret sapi. Amit-amit bocah lanang saiki durung ijab wis wani ngeloni ngono kae. Bocahe sing iki. Ya Allah rupamu. Sake. Sangoni matamu sangoni wae.
Haris maka keren pokoknya. Shallu ala Nabi Muhammad. Nah, sing dicontoh sing gampang-gampang mon. Contoh mantan iki. Niki lah banyak pasangan suami istri nggih teng mriki nggih. Kula mbiyen gak ada pengajian namanya pengajian sarimbit. Contoh sarimbit niku pengajian suami istri. Namanya bahasa Jawanya sarimbit. Contoh ngeten, Pak. Romantisme keluarganya Kanjeng Nabi. Sing jenenge Maulid iki kesimpulannya apa le? Ngerasani apike Kanjeng Nabi. Supaya awake dhewe iso nyontoh. Wamane ngeten, soal dahar. Kanjeng Nabi dawuh napa? Kanjeng Nabi menawi dahar menggunakan 3 jari. 3 jari. Pertanyaan saya, kira-kira wong Baledono lah dahar kudu nganggo jari napa mboten? Kudu padha karo Kanjeng Nabi napa mboten? Ora, tergantung sing dipangan apa. Kowe rasa sok-sokan, aku cinta Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi 3 jari, saya kalau makan juga pakai 3 jari. Ya ora apa-apa, suguhan soto panas. Mlonyoh jempolmu. Milo angsal napa mboten nganggo sendok? Angsal. Bubur ayam panas-panas. Sunnah Rasul. Melonyoh jempolmu. Masa kula kan sederhana mawon. Contoh, Kanjeng Nabi niku menawi dahar ngeten ngeten. Idza akala ahadukum fala yamsah yadahu hatta yal'iqaha au yul'iqaha. Ketika salah satu di antara kalian makan, janganlah mencuci tangannya sampai kamu menjilatinya atau menjilatkannya di mut utawa kon ngemut ke bojone. Niku sunah. Soalnya apa? Jangan sampai ada sisa makanan di tangan kemudian kita cuci terbuang sia-sia. Kenapa? Innakum la tadruna fi ayyi ta'amikumul barokah. Karena kamu nggak pernah tahu makanan mana yang ada berkahnya. Milo menawi tangan aja yang dicuci, Pak. Niku kon dilatirin. Jangan sampai ono upil yang nempel di sini. Upo. Milo bapak-bapak nyuwun sewu. Mengke dalu dinner sama istrinya. Rampung mangan, bojone diceluk. Bu, endi cangkemmu? Nyoh. Niku sunah. Lah kula biasa, lah kula kali bojo kula biasa. Tapi ingat, hadis itu berlaku untuk pasangan suami istri, tidak berlaku sesama anggota banser. Zizi. Ngaten nggih. Kenapa kok Kanjeng Nabi sedemikian rupa memperlakukan makanan, Pak? Kula niku lak pengajian, jamaah disuguh, kadang-kadang mboten nyaman, Pak. Ngombe, ngoten iki umpamane, diombe separuh ditinggal. Niku membayangke Pak Kapolsek, bisa jadi yang ada berkahnya itu justru yang ditinggal. Mangan, mentang-mentang nyumbang ini tonggone resepsi nyumbang 50.000, kabeh dijikuk. Mangan bakso, dipangan bakso tinggal mine. Ayo, ganti jikuk siomay, dipangan siomene tinggal tahune. Prasmanan kabeh dijikuk, ora entek njikuk liyane. Kira-kira mubatin apa mboten? Bisa jadi yang ada berkahnya justru yang ditinggal. Mulai bapak kula niku luwih ampuh meneh menawi dahar. Rampung dahar lak ngunjuk niku mboten nganggo gelas, tapi nganggo piring sing didamel dahar. Kula takoni, "Pak, napa?" Supaya piring yang saya gunakan untuk makan benar-benar bersih. Gak ada yang tertinggal. Niku kebiasaan kecil, Pak. Mang bayangke. Kalau orang Indonesia jumlahnya 250 juta. Sekarang 275 juta jiwa. Kalau orang Indonesia sekali makan, setiap orang meninggalkan 1 biji nasi. Berarti sekali makan berapa nasi yang terbuang? 275 juta biji nasi. Niku lagi ngantem asu mlebu UGD tak kandhani. Ayo. Kita selalu menyanyiakan ngoten lho. Padahal tiang dahar niku sing digoleki napane? Pak Camat. Wareke ora. Enake ora. Halale ora. Lah halal kudu. Sing digoleki ora enake le,
tapi berkahe. Mila dongane Allahumma barik lana. Kuwi berarti mangan niku sing digoleki berkahe. Lah piye iso berkah lah awakmu membuang-buang makanan? Berarti mubadir. Nggih napa mboten? Mila kula kadang-kadang ajeng buka ini rawani soalnya wis dirantek. Lah kurang ajar to. Joinan karo bancer, cangkeme iki lho. Ya ini jak joinan, nggih kowe wae sing mesake iki. Aku wingi ngaji ana jamaah tak oncali minuman ngono kuwi, mulih wonge stroke. Ah, iki kowe. Sing kene wae nyo. Dibagi. HP. Cincin. Lah aku apa-apa mau jaluk iki kepiye to? Engko suwe-suwe sempak ngono. Pon. Kesimpulannya napa? Yo, saiso-isone nyuntuk Kanjeng Nabi. Ora usah sing angel-angel. Malah kalau saya ditanya, wes, malah rebutan loh. Milalah kalau ditakoni Gus, napa dalile pelaksanaan Maulid Nabi? Mang catet omongan kula. Al-ikhtifal lil Maulidis Syarif la yahtaju. Napa? Perayaan Maulid Nabi yang mulia la yahtaju ila dalilis sahih, ora butuh dalil sahih. Bal yahtaju qalbun soleh, tapi yang dibutuhkan adalah hati yang soleh. Untuk mencintaimu saja saya tanpa dalil, masa untuk mencintai Kanjeng Nabi harus cari-cari dalil. Al-ikhtifal lil Maulidi Syarif la yahtaju ila hadisin sahih, bal yahtaju ila qalbin soleh. Perayaan Maulud tidak membutuhkan hadis sahih, tapi yang kita butuhkan adalah hati yang soleh. Mudah-mudahan semua yang hadir diakui sebagai umatnya Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin. Sampun jam 5:30. Kelompok kesel, kelompok dirampok, pengajian rampung. Alhamdulillah. Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi